arrête d'utiliser cet effet sonore CapCut. De 1, tu sais pas l'utiliser. De 2, tout le monde l'utilise. Déjà, quand je te dis que tu sais pas l'utiliser, c'est que 99% des gens, et cette source est fiable, n'utilisent rien après ce riser. Mais dynamise le riser par pitié. Je sais pas, ajoute un hit, ajoute le début d'Among Us, ajoute, je sais pas, le Z. Et deuxièmement, arrête de l'utiliser. Tout le monde le met, t'as plus d'originalité, alors que tu peux en trouver plein sur YouTube, sur des sites spécialisés. Enfin bref, et surtout, si tu commentes Riser, je t'envoie des centaines de milliers de Riser. Bon, abuse, je vais t'en envoyer que 10, que tu pourras mettre dans tes montages. Et que je ne vous vois plus mettre ce Riser sans amour. Voilà.